sagade mu para tamukha Bina Hazare para nin muktamu okur debar bo bahi kothina kono sagade abo hingke porthom hingke ani oro borok fast phaipurko butni sikang borok potasang guli ko phayo badunko badul baita arapadra ga komprka adine khai kotang khaliang kai abo paika kai but kha butung mane lekha mane dina kai borok khailei atesa horni noitawo jongo mai chanani naitongo kai phacha borok guru khai bulaikha toklaikha urnaंगlaikhe jongo nok bisingo joto doga berama tongkha kotang khaimalia kai amon bisingo borok tebo dudon dadang khaimane thaya tongkha tui ada gonta rok tonglaikha bulaima toklaima kai jongo khorang sir khoklaikha kisa apru jeng asal ko khaitamani kotang khailaya narok bai hotasa mte yang nei jeng ma hilaika ga hapano borok mane laya jeng ba khailayo kai apro borok tebo guri bai khailayo ga jeng doga borok ustari lekha gan doga kak thang tui thang ting khang ka pal khai rom lai dagalai ma tongkha apro doga apro pal khai rom lakhene tabuk tam lani ni khoti thangaro sagade khoti hingkai ko ani nok sarkara khungsa nok manmani borok hingkai angbo korei bangse rai tong sujabo kotang korei bohang mangse ang deli rai sai tong hingga borok iko api khai nok sarkara khungsa rimani a nok pas paya khu hingka paya bising si borok ta kisi kapla kai bukro to khoi kala hangka ati khai kalangai ta hingkai sabun lagi bokho abo khai musu dagi ne angbo mane bokong nai rok sabo bo pati bokho bo pati ne abo chong chmaya hotasa phairo ngang to noko krei mangse kamla khai emen sabno kha kha khaimana kena phana chong chmaya ta puro hotasa borok da sini rekha bonobo srimaya hangka horoba horo ongkhora ya ta ngen tabuk lukurung thani eba chubasu eba haste hapang thani chubasu de abro hai bo bahir nai ke angba krisa borok bai ko noko mai krei ngai abono chubasu ro rimang khai ang bani jau amo hai rok ma sanjata sabno san ke ang bugara thani koimung na hare du tumung kharo khaitong chubakha ngaba ang bani jau ang krisa borok ba nirmo nok nangni ji tangman da na boba tangmane mo hingke borok sarkar no riwoi ang mamja mani nok guri ninyo borok ano lugoi rimani hamba borok khai suno anong ni borok no borok oda phuna ni chaka khai ni chaka khai dekha boba atkaisa oi hi likha gati ni chaka dingge olo khai ang sabung kha koi songdang kha ne ang hingga poko borok kok saliya nilat ngai tongo gaban pore kha borok sracha tokhanya ete khai ni khala lekha abukha khala lekha dekha borok kok lekha guri kok lekha ngai yang kong nai kogo yang bukhro yang nok tokhro bungai tongo hingga o koi song om nai chong nor bahi muti khaika hai ta khai sumo aro no bodi bla bi sing den sing saka na khai ban borok bujiya tebo khayo jeri khogla yei agok de ago de hi layo ngani bosar go naga no bahi bosa khai nan bosar go naga hingga bon pore khai ang doga bo bosaka de ha doga lathi ri kha dam saka dam doga wala thiri manani mo yak iko tabu somdai tung mekho boro lathi uyang doga narmalia saju ani bo sajung masa phaiga abuka sang masan ga doga tagala ye doga kumote narakha doga phyoga dingkai borok no bising haboi mani phan khodi khaiga mo borok phambu khamu abo hai khaiga mo gang ateng mo bojo matong laikha sing borok ate mang khlai mangno tebo mani ya khlayo olokai jero khongmani sing ang kapkha oi so no gano mode khaje nang kapkha borok tasa nela kha tomo kore tasa borok phai tasa khai phaikya phai abon borok tasa nong bukru phaisaka ga phurka nila rungkha ga bon pore khai sing to saka sing bo kiri wei sing samni sing iko sing bo rajan no sing bo ri tong sing bo bising ti sing bo ri tong sing ai ge bo sajana sing ri na hin sing ri tong nge sing ba kiri bo sing ai mo nu jare yang nu jare ka sing no gon tong go gon jaga ang khlai adke tong ma se bro sibung ti om sono mani ya ba khai tong bor bo nu tong sono kamla khai jai tong mani sing bo hu go ba se ka sing no go ma si kre bo go ma si khlai ya bo phangra wa hai ka sing sai tong bo hu thang
norok buji kheba buji jakha takoro bukhoro doksi jungno buji nai sung kunu saimala ni kun motor kori kya sung mote pati khai hune bo kya sung kunu phana jung buji bo khaya je khanya bon ani ishon nang bo khawang wan chu tango abon norok si saimano han mon nong nang kori te se bora no no khungsari ma se tabung mote kya ano kalang ta de ga ang bo ti ha mon nang tau sanan na ba norbo na sinari takoro bukhoro norbo nuk tango nok si la phila kun tong na sin nok khai kori ani kan si ko mote mang boy ani bo sai bo boy ko mang kam la ani bo sai bo ro ta se ka sai tong man hi kai ano mote khai khlai nga ani kha dukh ya de ba ta khoro da wan chu gi sing bo su dukh khai ma tong sai me no ro inge tabung mo nong no sana mane ang to mo no ro khai ro goi ano suba su khlai ke ba ang man kha to mo ro khlai yang kha bang mali aba haji ta khoro no wa su gi nai de naro tak suba sule sabun thani kisa suba surok noro man ang nai ma kha ani raja na ang nai ani mohra raja na ang nai keno nai boroga bo suba kha bang mang kha bo suba lai kha bang mali dah